Oficina di Turismo y como tal Ministerio di Turismo tambe ta presentando un enfoke total mas amplio riba haci compra aki na Aruba. Den esaki Oficina di Turismo tin atencion pa caya principal y consecuentemente djasabra presenta na comerciantenan di e centro di ciudad un serie di proyecto creando mas plataforma pa comerciante yega mas cerca di e bishitante. Un di figuranan cu tin interes di e comerciantenan den Caya Grandi na pecho ta Sra. Audrey Cruz Laclay. E ta bisa cu e poder di compra local no ta suficiente pa e sosten comercial di e tiendenan na Aruba. Mester di apoyo di e turista, pero e ora kico lo mester pasa pa garantisa exito den e idea aki? Oficina di Turismo y Minister Otmar Oduber a topa comerciantenan di centro di ciudad. Asina a presenta e enfoke di Oficina di Turismo riba termino mediano. E idea ta pa concentra riba caya grandi. Hasi kompra ta un di e formanan di oumentá ingreso atraves di e turista i p'esei ata ta kuminsá enfoká mas riba e aspekto komersial aki ku inisiativanan riba e merkado lokal i inkorporando e aspekto di hasi kompra den e merkadonan di ofisina di turismo. Tur plannan por bini, pero si Tur hende no koperá un orario habri huntu i traha mas lat, zòrg pa tin dos shift òf kuminsá mas lat pasobra tòg parti mainta ta un biaha ta hopi ketu. Anto e ora bo ta haña ku e ora e un programa asina no por ta geslaagd manera nos ta bisa, e no tin sukses pasobra ku lei a wòrdu kambiá ku dus nos por habri na otro orarionan. Antes ta seis or ta ta e ora ofisial via di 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 e leinan pa sera. Awendia esei ta abierto dus e ta den man di e komersiantenan pa uni i yega na un orario ku ta plis zowel bo hendenan lokal komo bo turismo. Señor Audi Cruz ta un di e komersiantenan ku ta kere den e pensamentu tras di e plan pa atraé turista mas pa sentro di siudat. El a rekonosé e inisiativa aki den e presentashon di Ofisina di Turismo i Minister Otmar Oduber. Ku e poder di kompra lokal so, tur e shopping ku ta eksistí tur kaminda na Aruba no tin salbashon si bo no tin e apoyo turístiko ku tambe ta kumpra serka bo. Pero esei mi ta bisa, dus e union entre e komersiantenan ta hopi importante pa nan sinkronisá nan orarionan di habri. E tambe bo ta haña ku e turista ku ta bin shop hopi biaha e Su su plannan den dia ta pa ta ku vakansinan ta, dus nan ke sosegá mainta, kome nan desayuno na grandi, enjoy e beach, pa ora nan ke yega stad hopi biaha ta tres or kuator. Den otro palabra, e komersiantenan, vários di nan presente den e presentashon djasabra, mester buska mekanismo pa akomodá n'e kustumber di e turista, pa e por kumpra asta atardi ora tin benefisionan ku kisas nos ta ignorá. Atardi ku ta mas fresko, atardi ku tin hopi mas parking possibilities pasobra ku bo ta haña ku dus ofisinanan i banko ta sera kasi tur sinkor, anto e ora bo ta haña ku tin hopi mas parking spaces. Dus esaki ta un cuestion di uni y nos ta aplaudi e e idea di Minister Otmar Oduber di trece un fiesta pa Caya Grandi riba Djaranson caminda lo tin un shopping night di ochor, pero pa esaki igualmente tin un succes tur mester uni, tur mester habri. Si 10% di caya habri bo no ta atrae e hendenan cu bo ta desea. Un biaha mas, e komersiantenan di kaya prinsipal mester sa, segun señora Cruz, ku e éksito di drecha Kaya Grandi komersialmente ta den nan propio man. Meskos ku Carubbian ta un sukses na San Nicolas, algo pa sat asina nos ta aplaudí siguramente, pero e apoyo, e sosten mester bin di e komersiantenan mes pa tin e disiplina di kambia nan schedule, hasi Adaptashonnan pa atraé tambe e turista e ora ei den kaya i ku nan por shòp i laga plaka atras pa Aruba. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.